أحييكم بتحية الإسلام، فتحية الإسلام سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ونصلي ونسلم على أشرف خلق محمد ابن عبد الله، وهو القائل: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الذين قال لهم الناس: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Hadharati sada, ngamumtsaho samaha le tengwe lontsi, nifanye mna mulahadha mbapvi, pvatsina uka ngamamini uka wandru pia wotsoka ndani. Sha nge lazimu reshelezane ndrongo. E barnamaji yaheze hafla zinu, zirendeha hafla ngwadjibwao nizo wahudhuriao wendji, sha raka ridjo unda isubira ya usisubiriya hata runda ifaida hazo. Renge hata ridjo wasule daraja ya uka risubiri renge masuya kamili. Ridjo imana ratsanganyiha, ne imana rarantse midji no wandru washe no wana, ne imana rahadja rahala rahanu ha masterehi. Ndo uka ridjuwe eisha tsonga ritsanganye ndini. Ezo rifanyao, eka rifanyao ndro, e umustakbali waheze ndrongo zinu, e ngwaimiliyao dje, sha raha, karidja wasule daraja iyo na munsamihi, eka itsoka tsi pvame namna iyo. Walakin wakati mndru nguhisu ukaya, eka le tengwe lisa likaantsi, e barnamaji yandisiwa, ngapvo watsolemewa, raya idjanisa. Epvenge apvo ngamdjo hunsamihi nike mfupvi ha uka wana waka usome Qur'ani pvanu, waka wale, beshe izo waka ukusudia riziwono, jazahumullahu khaira, na Mnyezi Mngu ngudjo waletsiza umuri wahao, zikafunga juzi rika harumwa shuhuli majlisi ya mada yanu tsizamba, mwana haka usome Qur'ani, haka ushekeza Sheikh Uparo, Sheikh Muslim Antar, au Antar Said Muslim, basi harenge pvandza haku kiasi ya dakika 15. Wandru wandisa ulemewa na retsi na kale. Kamdjwao Sheikh hata shaiza ndrongo izo. Epvenge tsiwonesa ukaya, apvasa inu kwezi. Matwalabatul ilmi mlo ne midji. Mpangao wana wanu namdjo ukaya. E hakika heza ndrongo. E Qur'an ngwe sawa djo uka ngaridjwao isomela washaka. Hauka djana ndo raka harumwa emapvazi ono wana musabakati wahatru, wahe wana midji no wana mabavu, raka udo fikiri ngaridjwao uka ritsudjuwa. Sha apvasa inu e daula ya Juzurul Qamar. Ngendao harumwa ze ntsi ya kiarabu, yende ishindwa warabu, irenge makado mahuu, ibale ijaza. Apvo rilawa shaka. Sha ibaki, e tartibu apvo ritsoka ufanya harumwa ze hafla emindi, apvo ndo pvanu pvabakisha. Montsi, mbili, e twabiya yahe, e marengo yanu no wandru raka usoma, e namna urongowa, wo handza wafasirize aya zasomwa no wanu. Eka leo risomo aya zindji, eka rina hundru wakati rizambe. Epvenge, neka pvasoma aya ntsashi, ha ufupvi, apvo mndru djoka ufanye kalima, nge mukhtasar jiddan, hauka ngurengoze azila, yatanabahisheni ya kasi ya dushinda. Epvenge apvo, wo mulahadha naka handza niwambe, wala ntsuamba uwafanya zinu kwatsudjuwa hanami, sha he namna rizoweya we marengwe, ne namna ronao, nge lazimu ze ndrongo izo zandise utilwa matso, hata ina usiku pvokao, e barnamaji yahe majlisi, nde mawaidha bahi, au e barnamaji yahe majlisi, nde Qur'ani ne mawaidha bahi, he namna iyo, amfikirize lera mbila unda rutso zipvitsa, sontsi pia ngaridjo hundra faida. Ngamwandiso harumwa e barnamaji ya fundi watru Muhammad Mbaye. Ukao haonesa hadisi nkuu, uko tsiyamba juzi funga, tsiyamba djana mdjwa ezi, ngamyambo pvanu. E daula yahatru, yinu pvokao ndo ralelesheha, razaliwa, rasirwa waritrendeya. Rikana mipango ya mwendo wa sharia wa wendese e daula yinu. E mipango iyo itsokana mishindzi mili. Mafundi wa dini, wasomao, wakao aminilwa harumwa e midji yahao, ne mabavu yahao, na mdungano ndo ono wanadamu, wado amba zinu zo ukiri, zinu zo kasikiri. Pvao wandru wa ada na mila, wakao waka wele wandru, ukaya e mndru yasome dini, hama nde hali Mtrume hamba, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Waka msili mweze amri zahe mafundi wao, wado wamba uka zi nkazirendwa, zindzo urendwa, na msiya zila, na mfanye djau, na mtowe zifungo, na mfanye kadha, waka msili mweze amri zaho wandru wao, itsongeza e daula ya Komori ibaki harumwa amani ya twabiya, harumwa amani ya mirongozi, harumwa amani ya malezi, hata itsongeza ze hafla zinu, zitsongeza. Utsodjeza kapvatsi hata gendarmerie, au polisi itsoka yontsi, utwaliliye, enga pvatsu ufanyiwa, wandru watsokubaliana uka ngaritsoonana pvanu ha kheri, ridje rikentsi pvanu ha kheri, wala kapvatsi mndru djo kuwale manani, eka pvatso tawa nkaba, pvatawa kofia, wo mharibati wa ndrongo. Sha pvo tsi uka ngapvo wuyi, au pewu. Ze sharia izo nde zabale ntsi yo hata ridje riwaswili ustaarabu, riurenga wo manga. Eka manga ya kiarabu, au eka manga ya kifarantsa. Sha ngarendo rapve uso pvanu pvatsiro. Hauka ngarendo rapve uso ka rikahwelewa uka emadéputé waka uvotiwa harumwa emabavu, owindji wahawo, wakahwelewa ndo, eroli yawo ne mabavu yahawo, mongoni mwa izo, ndo uhifadhwi ze akhlaki zahe mabavu yahawo, ndo uhifadhwi edini, wakao ndo yawatsongeza, wanikwa uaminifu, waundra amani, watsongeza wawaswili harumwa eparlama. Apve ngapvo emabavu, kwadjaka udodai, emadéputé ngamwambao wakamswama, hauka wakanaki, uka kapvatsi zidjo uvotiwa, kapvatsi zidjo hambwa, illa bade zidjo uwafiki ne sharia ya kiislamu, illa bade zidjo uwafiki ne malezi, no mwendo wahe dini ya kiislamu. Ridja riwaswili daraja, pvadje sirikali ya mikowani, ya hadji umbapvi ramba wo makonseye wa zisiwa. Nde namna iyo, sharia nde namna iyo. Apvasa inu ngarendo randje harumwa tartibu ya la mairie au mameri. Wakao ngwadjoka umiliki baadhwi ya mabavu, yo midji 10, mitsanu, mirandaru, waendese ze amri zahawo, ena wadjo hamba ndizo, ena watsodjo hamba apvo bahi. Wakentsi na makonseye na zadungao. E mafundi wa dini ngwaundapvi harumwa ze fikira izo? E wandru wa ada na mila ngwaundapvi harumwa ze fikira izo? Ebe ngapvo tsikandza nambe uka inde, Wakomori watukufu wa Isilamu. Eka riwaswili yapvo sontsi pia, ngandzo rireme matso pvontsi, ridjuwe, e député ulawo harumwa le bavu, angena ze twabiya izo, angudjo wakilize twabiya izo, engudjo zirongoleya, engudjo zaniliya, engudjo zambarishiye. Lazima ze ndrongo izo zikaye. Kayina ukiri, emna ndrongo wahe mna ntsohole, ne mna mapesa, ne mna tsikindini, ne mwana wa bavu, naye ngudjo enda yarotse dini, yarotse ze akhlaki, yarotse hata yentsi, yayuze te biashara, ridje harumwa no haribati, ridje ritolwa harumwa entsi mna ukaba yuze. Amana, amana, na inu nde mana mkao Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ridjo ka udjari mswifu, harumwa mwezi ujao, mongoni mwa ze swifa zahe, e Qur'ani irambia, الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. Député, wakao wasoma ndo, watsundrwa ndo ze akhlaki zahawo, wadjo udailiya, wa ustaarabu kentsi ndo ronde maisha mema. Sha ubavuni mwapvo, wadjo urongoleya dini ndo, wadjo uharamisha eza haramishiwa ne dini, wadjo uhalalisha eza halalishiwa ne dini. Wadjo utamango, wadjo utama baho, wadjo uvotena sharia pvokao, ndo shidjaaliyao wo umma wa Komori uke harumwa umakinifu, na utulivu, na dini ndjema, na mdungano ndo, hata rido tsanganyihe namna yinu. Eka ridje makonseye nde namna yinu. Eka ridje harumwa emamera, ngandzao tsena niweshelezeze, uka emamera, ngapvo ndrongo zindji zidjiro harumwa emabavu, ngapvo wandru wendji watsorayi. Hata wazee watru wa ada na mila. Ze kanseri za pewu, no mwendo wazi, no ushafu wa dhwahiri, na ikadha na ikadha, hata rawaswili daraja baadhwi ya mahala, pvalo kufuru, ukafiri. Ngarandzao emamera wadjo uka edhwamana hawo tsena, ndo uka nge lazima wende mbio, waheze emango ze ndrongo izo, embapve yandjiya, waredjei dingoni, watubu, waredjei harumwa e société ndjema, owatsu hudja wonde mabavu hawo wabaliliwa. Karitsuandza mauduri voti mera, yabe kapvatsi ruhusa ufanya darasa, kapvatsi ruhusa yova hijabu, kapvatsi ruhusa ufanya kadha, rudi ridjunde ridjizingamanya, na sikari zidji. Renge, eka ngarendo harumwa emakiyasi, ye lazima ina mndru ate matso pvontsi. E mndru nena mvoti, eze swifa zinu nge nizo. E mustaarabu kweli, e udjo unena, ka kiarabu, e ka kizungu, ka shingereza, sha ye mswali. E ngukubali mwanangu awaswaliyo. E ngudjibwa wula wahe misiri inu. Eba ngudjibwa neze madjilisi zinu. Eba ngudjibwa neze swifa za Mtrume. Eba ngukubali kadha kadha. Lazima udjuzise rawe karo. Eka rila usarifanya mchezo. Mndru apvuze meza ndrongo zinu, ambayo mafitsi. Ende rivoti ngaritohe wo ukafiri, woko karina ushindani wa nenu. Ze daula za kiislamu zeshiyao, zilo harumwa mabaya, na mashaka, na msindihano, wao watsoka harumwa amani namna iyo. Sha wadja wakufuru e ni'matul Islam. Mwenyezi Mungu harambia, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Yo Qur'ani ikauronesa ritahadhari, entsi yaka harumwa amani, na utulivu, na mwandzano, na mdungano ndo, wadja wakufuru e neema ya Mwenyezi Mungu. Mwongoni mwa iyo, nde ni'matul Islam, Mwenyezi Mungu ibadili. kadiri, فأذاقها الله لباس الجوع, hawatria ndzaya, hata ika walikuwa tsukula, والخوف, hawatola amani, kapvatsi mndru subutu roha, kapvatsi mndru subutu hama pvanu ngo. بما كانوا يصنعون, eze kufuru mbi, neze twabiya mbi, no ushafu, no mavu, amrisha maarufu na uharaza munkar, izo ngeza zangu izo zipvalaliya. E daula hatru yo, e tarehi piya, ngedjuwao uka kapvatsi mahala hwendza amani, raha ne daula ya Juzur Kamar. Kaidjaheya, hata wastaarabu wa Marekani na Farantsa, hata daula ya Saudi, hata piya, ngwao harumwa nkodo singa sa harumwa amani. Be ishe iyo ndiyo nakana mba mwandzo nihete nukta ya mwiso, sha mana mapvo ya idhukuru pvanu tsika ulazimu idhukuru. Mbili. Ngasina ndola. Ndola. Harumwa Wakomori wazoweya ndola ndjema. Yoyo tswandisa e naibul kadhi, au yandise kadhi waye, yandise mashahidi, yandise mawalil amri, inongonwa dahoni, itwaliliwa, ifikiriwa, pvafanywa mna ndrongoo mfupvi, hamba ndola ya siri, hadi mba ibo todamba, wananyasi wadjeni walo pvanu. Baada yapvo, waroha, wadja harumwa mna hafla, muhafifu mbapvi nde famille, wafurahi, wadjo wakati ridja ritsanganyiha piya, ena mndru yadje yone ladha, ne raha, no mtshibali yondro, wa ndola, e mndru utsanganya ne tengwe linu. Ze ndrongoo izo kazidjalatsa hata harumwa Usilamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wele mndru wa handani, yafanyisa ndola, wakati yarenga Adam alayhi salam, yamtsanganya na Hawa, Mwenyezi Mungu yaonese ndola iyo yamba uka, wala watsanganya wo waili, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Kaidjatosha, mtrume, Mwenyezi Mungu hadjabuliye mitrume wahe piya wafanye ndola yinu, hata ngapvo wakaulola hata djana, wandru washe djana, wahaeshe. Min khususiyati al-anbiya, mndru atsi yodjo pvanu mndru alole djana. Baada yapvo ridi, rina hata riwasuli Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wakana shenda kamzitwao nyontsi. Mongoni mweze khususiya yanikiwa, ratsunikiwa. Mtrume hazifanya ze ndrongoo izo. Mtrume kaidjatosha, hada djangaliya, haende mbiyo hata wandru walole. Bal, Mtrume nda hata kahandze ndole ke na pupa, hamba uka تزوجوا الودود الولود فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. Namlole wanawashe ndza mahaba, watsika wandzo wandru waume hawo, wawashangiriya, wawavirilia, wawangalaza ndrongoo zahawo. Baada yapvo mrudi mwandze, owandruwashe wakao, wauzaha windji, ba ngamdjoka udjireme fuba, oharumwa umma wahangu eka warendeha windji. Kaidjatosha, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakahandza o uzade uwo, utsike wa mdrume na mdrumshe bahi, utsike wa heze famille. Hata harumwa hadisi ya Abi Huraira, yakawonesa ze haki za mndru Muislamu, bahi mongoni mwa ze haki izo hamba uka ijabatu da'wa. Mndru Muislamu, eka haparwa harumwa ndola, au walima wa ndola, au utukufu wa ndola, nge lazimu yende. Hata eka hafunga etumu ya sunna yende honu kapvo shahula. Nashe, neretse etumu ya sunna, yale shahula shila, ngudjo hundra thawabu ya tumu yonde na thawabu yahe izo yafurahishe. Allahu Akbar. He namna iyo hata ridjeni waswili. Tsi mwa pvanu kamwe ndo haraka haukaya, eza pvira kazidja kamfuni. Ngamwendo harumwa inu kutendziyo. Mafasidu zawaji. Mwenyezi Mungu pvo yakahandze ndola ikiri, haramba ndrongoo zindji harumwa Qur'an. Walakin ngena aya yamba uka, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ndrongoo ndraru muhimu. E ndrongoo ya handani Mwenyezi Mungu hamba uka, e mana napanga mdrume, napanga mdrumshe, he namna nampanga. Tsi lo tsuka uri mdrume ba. Sha nde namna nampanga. E zombo zahahe, e namna akantsi, e namna urongoa. Pia, narudi nendo bavuni tsena. Nenda napanga mdrumshe. Ha twabiya zindrwadji, ha zungo zindrwadji, ha matwalima mandrwadji, ha mweshi mdrwadji na fikira zindrwadji. Ezo za barindi bo Mwenyezi Mungu. لتسكنوا إليها. Mdje mtulizane, oharumwa e ndola iyo. Hunu mdrume ari wa midzo midziro, na hunu yapoleziwa. Na hunu yani enjezo aturo. Na wayamba ya kentsi, na wayamba kadha. Ili, ile sakani iparihani. Sakanu nafsi. E sakani ya hezi ungu, e sakani ya he dini, e sakani ya hezi akhlaq, e sakani ya ho wana. Pia, izo ngandzo ziparihanihe, oharumwa e ndola. Kari waswili yapvo, Mwenyezi Mungu hambe mishindzi idjo hendesa ze ndrongoo izo, hamba وجعل بينكم مودة ورحمة. Ritsodjaaliya nyandzo, nyandzo zindji, za hwandza mdru, reka nde mdrume, reka nde mdrumshe, au wo waili watsanganyiha, zo utsongeze na mdru apvumwe roho, halawa mashakani. ورحمة na ufanyia ne rumbi, ndo urwaliya ne midzo midziro, ukao nge wadjili yao, baada zawaji. Eka rilawa yapvo, ridja harumwa mafasidi zawaji watukufu. Na wanisamihi wandru pvoko ikazi ndrongoo zinu mzambo ngwadi ngukoza mbapvi estomac, wanisamihi ba mi ntsina utodaza. Mongoni mwa ze mafasidi zawaji, zandjiyo harumwa entsi, ngaritoka udja riwone nukta mbili muhimu. Handani, ndapvo wandru waume leo, Wesa wapvosa na ukaya, iyo nde ndole ndjema ya ufanya. Mdrume leo ngondo yatsungwe mdrume hama ndaye, yamwambe ukaya pvanu risa rifanye ndola, mi ntsina haja ya mdrumshe tsena. Khatar, khatar, wakati wakao zinu ngo izo, zika ukopelwa, na utsatsaya, na ubwandaya, ne mwenyezo akahona haikanga zambao. Sha rende riwasuli daraja hata harumwa mdji wa Moroni, wono wandru waume waili wazingarana, ngwenda uhuzisa, pvahama uka wende madamu wahangu, pvangu mi nde mdrume wahangu. Rende riwasuli daraja, riwasuli ya ukana majumba, na makadha, na makadha. Ize ndrongo iswari ngaze ndo zetekelezwao, hata zirasimishiha, hata ngapvo walolwa, kwatsu urangwa hadi ngwahamba wandru ka, pvanu ngarendo mbiyo ridje rifanye shuhuli. Wo mdrume na mdrume ngwandzo walolwa. Daula ya Komori tsi sura kamar daula islamia, pvatsina hata shaka. Riwasuli daraja, leo wanashe hatru, na baadhwi ya wandru ritsodjuwa walanda wahudja, wadja no mbina tsena, wanawashe walola nao. Wanawashe leo, ngapvo wanawashe wadjitowa sister, wali mwe ntsi inu, walola nao, wawadjiriyo. Tsina usubutu nizambe harumwa le djengo djitukufu linu. Sha zi ngwaulao zo mbo pvondze, wedja wepvaya, waziyo wananya wanawashe, watsilolwa ni mdrume. Ewo rilanda pvi ngarendo nda, wakati woko Farantsa, ngoliwe mdru yaza wana wendji, hapvo yaka hamzala wana wendji, wadje wamdafi, wadje wasome, wadje wamstaarabishe, pvatsu unu ridja na ndola ya mana iyo, hapvo ngariziyao, eba hapvo ngapvadjo udja madjilisi tsena, eka uwandru waume wapvo sana, pvawandru wazade wapvo sana. Msuwone fundi, ule mhodari hata, udjo shinda atowe mawaidha madjilisini. E bwana harusi ye mdrume, e bibi harusi ye mdrume. Nasoma hata djo ya ndo kwa rendo. Besha somo mbinguni, kana huna ndrongo ya, na ina ruwa tu sababu ngaso humkufurisha. He namna iyo, ebe ngapvo kari wasula makhata, iyo rikaramba uzungu. Ikanyangu, zo twabiya za kizungu, zo twabiya za kinaswara. Wo wandru watsusome dini, wo wandru wenda Ulaya, tsina hupvi, wenda wadanganya hezi zao, ze ndrongo zika mbele ya rwara, sha rudi ridja ridungwa ni muhima mdziro. Ndo uka, rangu mwaha shi, rangu mwaha 2003, pvapvenu hazika bwabwa, harumwa entsi, wo hambwa mashia, yo nde le dzina la wabali ya wesungulanino. Wao, wabaliya ye dini ya ndrabo yahao, wadja ngwahalalisho zinu, raka hambwa wazungu wapoteya. Naam, hauka wamba ukaya, omwendelo mdru mmoja mbinguni, kapvatsi hata tabu, hata idjo kiri undre tabu zindjira hane kahedolola. Kedja tosha, sha warudi ngwandziya wo bavuni mwao, wamba Mtrume nde hamba, Ali ibn Abi Talib nde hamba, Sidjino nde hamba, Jafaru Sadiq nde hamba, fulani nde hamba, pvahunga ngazihweleya wondro, we mdru wesha mdru ngo Mtrume hamba. Ngazihweleya wondro, eka wishiya ukaya, Ali ibn Abi Talib nde hamba, Asadullahi al-Ghalib. Wavuvitsawo sumu harumwa ndjizi. Apvo yena mdru yeka tsodjuwa. Warudi wadja wakauha. Leo harumwa endola hao, wadja ne ndola amba umuta. Muta, wa mtsabuho, wa batwi, utsona hata aswila harumwa edini ya kiislamu. Wa mafitsi, mwongoni mwa ze kanuni zahe muta iyo, ndo utso ubwandaya, wende warenge mwanamshe, pvatsina mbaba haho zidjuwa, pvatsina mdzadze haho zidjuwa, pvatsina mdjomba haho zidjuwa, umlole ha lera, au lera mbili, au usiku, au ntsu mbili. Baada yapvo, urudi umdunge yapvo harumwa muda mshashi, umtwalaki. Kapvatsi mdru yadjo uka mwana alolwa, kapvatsi mdru yadjo uka harantsiwa, kapvatsi mdru yadjo shatso nga alolwa, kapvatsi mdru djo mahari yalolewa, kapvatsi mdru djo mbano ngo, ayo dini. Ayo dini, ayo madhhabi, ayo fikira, ayo namna ya ubuliya. Zinu ngo izo zibuliwa mbaha, ha mavwendje mendji, ha mavwendje ya maulama watso usubutu zamba. Ha mavwendje ya ufuliliza uka karitsu wangaliya ezidjiriyo harumwa emabavu. Ha mavwendje wakati na munsamihi ya sirikali. Ramwambiya warenge ze amri zindri pvohe. Watahadharisha za utahadharisha hata leo, watsi ngo wona mazinu ngo zindri zo mchezo. Karitsu mwambiyani hadisi, wakati mi tsandza nizambe, sha ngamandzo nimwambiyeni ukaya, e daraja rawaswili, ngarishiyawo he mashisho yahatru, wanazidjana, wendjiliyana pvahanu, wapvehao laana ya Abu Bakar na Umar na Uthman. Wana wazalwa harumwa ardhi inu, walelesheha pvanu, wazalwa ni wababa wa mila, au wakati wazalwa hata ni mafundi. Ngarishiyao, wakati leo, ngarambiwao ukaya, hata usikitifu, ngapvo mdru wa sirikali. Mdru wa sirikali, yasubutu yakahuzi amba ukaya, hari katsudjuwa e farka baina ya Mtrume na Ali ibn Abi Talib. Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ye mdji yadjo usilamuni. Kakutsudjuwa uka Ali ibn Abi Talib, yo tsi sharti, harumwa eni, harumwa ze nguzo ntsanu za Usilamu. Mdru amba, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah." Nge udjo amba ze nne zabaki. Ebe ngapvo hadharati sada. Eka ngarandzo ze ndrongoo zinu zibaki. Eka ngamwandzao kweli, e ada hanyu, ne mila hanyu, no ustaarabu wa hanyu, no mwema wa ze ndrongoo zinu zibaki, nge lazimu mwele pvadzima riwane mbwana yinu. Ngatsori riwane kisirikali. E mamera, warenge ze dhwamana zawo. E maconseiller, warenge ze dhwamana zawo. E madéputé, warenge ze dhwamana. Amtsodaza babu, ndrongoo ngazidja. E raisi wahe daula, a Docteur Ikililou Dhoinine, ngarimwambia, raisi wahe parlemani tsoya wasuli ba, wo wararu ho djumwa. Ukaya raisi, ye Qur'an, waka wondo ilo hunu, ya djuzo 30, ngambao ze rôle zahe daula ya kiislamu. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Mwenyezi Mungu ngwamba ukaya, wandru rawanika shepvane chance, watawale wasilamu wandru wadji, watawale wananyao, harumwa zezi pia. Waona ndrongoo tsa zinu ngandzo wazitekeleze, kwadja zitekeleza, sho nga wadungu makutswa kiyama. Mwenyezi Mungu ngwamba, الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة, wo ubuliya, wo unafasisha, wo ushariisha ze ibada za Mungu zende ndro. Tsi nde swala bahi. Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, wakati yakahamba hadisi yaho wagangi, uko ntsuandza niyambe, sha hamba ukaya, wakati Mtrume yamba ukaya, لن تقبل له صلاة 40 يوما, efasiri yapvo tsi nde swala bahi, hata eswadaka, hata pia, sha Mwenyezi Mungu, Mtrume hakusudi yavumbue she shitswa shahe ibada niyo nde swala. Haizo أقاموا الصلاة, ngwandzao ye dini ya kiislamu iredjee harumwa yentsi, ipepeye, iwaliye, irenge ma ze nuru zahao. Ena wandzo yende kinyume ne ntsaho usimu. Na lelo djoli hata afe. Au ye ntsaho usimu eka katsina tauba. Sha ubuliya wandru hama nda wao, yo ngedjo utsongeza rero abali djo kadziro. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mongoni mwa usiku harumwa riwaya mbili, haka mdja udahoni, harumwa riwaya yamba ukaya kapvwatsina dju, halamuha. Abu Rami Ntsudazi. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Aisha hashanga, يا رسول الله, zadjiri ni? Hamba, ويل للعرب، ويل للعرب، ويل للعرب من شر قد اقترب. Aisha hashanga, shonga shaho Warabu, shonga shaho Warabu, shonga shaho Warabu. Aisha hamba, zadjiri ndrini ya Rasulallah? Hamba ukaya, pvatsengele ya shonga shatumba mpaka, ngwao bilili dju. Aisha hamba uka, أنهلك وفينا الصالحون؟ Eka ridjo hangamiya bo Mtrume, no ngasina wandru wema? Mtrume hamba naam, ngamdjo hangamiya. Hindri? إذا كثر الخبث. Eka washamfu weneya, eka mirongozi mi yeneya, eka wenda wazi yeneya, eka zebali. Ha usikitifu. Wallahi ha usikitifu. Leo ema DJ walo harumwa entsi inu. Kedja ritosha, sha leo ngaribuliya wanu, wenda we wadjiri ma DJ tsena. Pvondze, wedja we rifisidiya umma. Leo ngarindo Dar es Salaam, karitsoenda rarenga mviyo, au rarenga mapesa, sha ngarindo rarenge DJ, yadjale mebali, harumwa daula ya kiislamu. Mwenyezi Mungu yaronesa, uka Mungu arimese khatwari ndziro, usiku mvulana we yadja hunu, Mwenyezi Mungu apve hebitsi sha mvua, rangu pvola hesha pvo magharibi, hata ebali yo kedjare, wakomori kwadja ono kaya, pvale Mwenyezi Mungu akandza wapvena maso, sha wadi wafungu hasha na mboda, wadende wamdegetse na wamba, mpakere, wadjari one zidjiri. Diplomasia hata Wizaratul Kharijia, wahimi wafanya zeno ngoizo, wafanya protocole, esho shonga kashende harumwa ntsi. Pvenge watukufu wa Islam, ntsi dhwamana maulama, bahi, eza tsundo umwambiyani, ekhatwari, no pvanu iliyo, no pvanu ridjo waswili, no ushia, kodjenda pvanu itsoka yo, pvaparo kahe. Kapvadja paro, mwishiya zeno pvo Nasrullah, yazamba juzi, waka ufete Ashura, hamba ukaya, ngambu mbushironi bo mashia, mlo harumwa shepvane shantsi, pvatsi sa tsuri hundru daula mbili, wa harumwa Afrika ya upanda hula. Daula handa ni Somali, hari iyo sere ni ha daula kishe, daula ya pvili Juzurul Qamar. Subhanallah. Karimwambiya wo Nasrullah, na wo tsi Nasrullah. Sha ngamtsuhamba pvelo ni lwangu waswe. Sha ule Nasru Shaitan. Rimwambiya uka daula hatru, daula Juzurul Qamar, daula Islamia, min ahli sunnat wal jamaa. Karitsina hata mkataba sina mashia pvapvanu. Kangena nukatu kandza zifanye, na ndo zandaliya, sha raha kazidjadja. Wala kadja ziparisa, wala kazina udjiro harumwa entsi inu. Hadarati sada, tengwe djitukufu hama ndalinu lilo na wandru watukufu, nuka ndo rongoa ilugha yinu. Sha tsika handza zimweleni, ngo kazi, ngo kazi tsi za mchezo. Zina ngo kazi tsi za utsabuha. Erenge wandru wontsi piya narifunge matso. Be ika ngasina dini ndjema, ngaridjo ukana twabiya ndjema. Na rikana twabiya ndjema, ngaridjo ukana uadilifu. Na rikana uadilifu, ngaridjo hundra nafasi ya imma wa duniani na akhira. Au rike karundu wa duniani, ridje rundu wa akhira. والآخرة خير وأبقى. وجزاكم الله خيرا وشكرا على حسن استماعكم. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته والعفو منكم.